Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Ail wneud integru fesul rhan. Felly, weithiau bydd yn rhaid mynd trwy'r broses ddwywaith, neu weithiau fwy. Byddwch yn ofalus i fod yn gyson yn eich dewis o ba ffwythiant yw ddifferi yr ail waith. Felly, os ni angen integru lluoswm x gwar sin x yn ôl x, a fi wedi gosod y fformwla ar gyfer integru fesul rhan yn y cornel, bydden ni fel arfer yn dewis yr x gwar i ddifferi, achos mae'n mynd i x, ni ddim yn colli fe, ond mae'n mynd i x, yr yw ffwythiant yn x, a wedyn mae sin x gyda ni wedyn ar gyfer integru. Felly differi'r x gwar yn ni cael 2x, a integru'r sin x a ni'n cael minus cos x. Felly gosod rhywna yn y fformwla. Felly mae'r integru ni angen gwneud yn uv, felly x gwar lluosi minus cos x, neu minus x gwar cos x, minus y fi du. Y ddoi chi wedi newid. Felly minus, ond mae minus dyn ni ta beth, 2x cos x yn yr ail rhan. Felly, ni'n gallu cymryd y 2 a'r minus tu fas, yr symbol integru. Felly, ni angen integru'r ail waith na'r x cos x. Felly, mae rhaid ni fynd trwy'r broses eto. Felly, ni'n mynd i ddewis, gan bod ni wedi dewis yr x, yr ffwythiant yn x, yr tro diwetha, mae rhaid ni ddewis y tro yma hefyd. Ni'n mynd i diweddu lan gyda 0 yn hafel i 0. Ni ddim angen hynny. Felly, cymryd y u i fod yn x a'r cos x ar gyfer y dv dx. Felly, differi'r x a ni'n cael 1. Integru'r cos x a ni'n cael plus sin x. Gosod hwnna yn y fformwla. Felly, dim ond y darn un ni'n neud ar un o bryd, sef y darn sy'n yr integriad, yr ail integriad yma. A ni'n cael uv, felly x sin x, minus y ddau ni wedi newid, fi du dx, sef 1 lluosi sin x. A nawr ni'n gallu integru'r sin x yn rwydd, a ni'n cael minus cos x. Cofio bo'r cysonyn mewn tro yma, achos mae'r cysonyn nawr yn dod ar ôl pob un o'r integriadau ni wedi wneud. Felly gosod hwn nôl, felly'r x gwar sin x, integru hwnna yn ôl x, yn mynd i rhoi ni minus x gwar cos x, plus 2 waith yr integriad o x cos x, wnaethon ni weithio mas yn glas, felly x sin x plus cos x, a cofio'r c. Tacluso, a ni'n cael minus x cos x, plus 2x sin x, plus 2 cos x. Plus gysonyn. Os ydyn ni'n casglu'r cos x at y gilydd, termau mewn cos x, mae gyda ni 2 minus yr x gwar yn y bracet, a wedyn ni plus 2x sin x plus cysonyn gyda ni fyna. Weithiau, mae gyda ni'r potensial i ail wneud integru fesul rhan am byth. Styriwch yr enghraifft, i'r pŵer x lluosi cos x, a ni angen integru hwnna yn ôl x. Felly gosod yr fformwla lan yn y cornel, ni'n cofio beth yw e. Yn y sefyllfa yma, gallwch ddifferi neu integru unrhyw un o'r ffwythiannau sydd yn y lluoswm. Felly, os dywylliwn ni i bedol fel a'r x a dv dx fel cos x. Felly, differi a'r x, ni'n cael a'r x. Integru cos x, ni'n cael plus sin x. Felly, yn y fformwla, uv, ax sin x minus y ddau ni wedi newid, ax sin x. Integriad ax sin x yn ôl x. Felly mae rhaid i ni wneud hwn eto. A bwysig bod ni'n defnyddio'r un peth a wnaethon ni ddifferi tro diwetha. Felly'r u yn mynd i fod yn ax, a'r dv dx yn mynd i fod yn sin x. Differi ax, ni'n cael ax, integru sin, ni'n cael minus cos x.
Felly, dim ond y part yma ni'n wneud yn y porffor. Felly uv ar gyfer hwnna, e'r pŵer x minus, lluosid y minus cos x, yn minus e'r pŵer x cos x, minus y ddau ni wedi newid, felly minus arall e'r pŵer x cos x. Nawr, felly mynd ar minus mas, ni'n cael plus. Os ych chi'n sylwi, mae hwnna oedd beth oedd dynnu ar y dechrau. Felly gosod popeth nôl yn yr un gwreiddio. Felly integru e'r pŵer x cos x yn ôl x. Ni'n cael e'r pŵer x sin x minus yr integriad yma sy'n rhoi'r ddau derm yma i ni. Felly minus e'r pŵer x cos x plus integriad e'r pŵer x cos x yn ôl x. Ond hwnna oedd dynnu i ddechrau. Felly bydd hwnna'n minus yr integriad e'r pŵer x cos x dx. Felly os dwi'n ado hwnna ar ddau ochr, mae 2 integriad e'r pŵer x cos x dyn ni yn ôl x yn haflu e'r pŵer x sin x plus wedyn e'r pŵer cos x cos x. Felly yr integriad ni angen yw e pŵer x rhannu 2. Nid i tynnu'r e pŵer x mas, felly sin x plus cos x ar ôl, a cofio cysonyn. Nawr falle, byddwch chi wedi gweld rhywun yn galw'r integriad gwreiddiol yn i dot, I. Felly, os ydyn ni'n cyrraedd y sefyllfa yma wedyn, mae gyda ni 2 I. 2 I yn haflu e'r pŵer x sin x plus e'r pŵer x cos x. Felly mae I yn haflu e pŵer x dros 2 sin x plus cos x plus cysonyn. Mae'n dibynnu sut chi wedi cael eich dysgu. Os ydych chi'n ysgrifennu fe gyd mas, mae'n bwysig bod chi ddim yn gadael dim darnau allan yn hwn.